Le « je veux ton bonheur » qui cache un attachement. Tu veux récupérer ton ex ou sauver ton couple? Agis maintenant. Contacte Nathaniel. Réponse aujourd'hui. Lien dans la bio. Tu as entendu? Je veux ton bonheur, mais sans moi. Ça paraît noble, ça sonne juste. Et pourtant, Nathaniel sait que, très souvent, cette phrase est le masque d'un attachement non résolu. Pourquoi dit-on cela? Parce que reconnaître « je t'aime encore » expose à la peur. Peur d'échouer, peur de souffrir, peur de ne pas être assez. Le cerveau cherche alors une sortie honorable. Le discours altruiste devient une barrière protectrice. Il ou elle se convainc que s'effacer est la meilleure preuve d'amour, tout en restant intérieurement accroché. Les signes qui trahissent cet attachement. Il ou elle s'informe encore de ta vie, directement ou par ami. Il ou elle réagit à certains indices, photos, dates, lieux, mémoire. Il ou elle évite certains sujets avec toi, car il réveille en trop. La clé n'est pas de démonter le discours. Inutile d'argumenter contre un système de défense. Tu le renforces. Nathaniel propose une approche en 3 mouvements. Apaiser, baisser la charge émotionnelle, 0 reproche, 0 justification. Rappeler sans forcer, semer des signes faibles qui reconnectent à la mémoire heureuse, lieu, geste, nuance. Ouvrir une porte neutre, une interaction sans enjeu direct, conseil, avis, clin d'œil contextuel, pour réhabituer au lien sans pression. Ce processus ne promet jamais un résultat garanti. Il crée un contexte où l'autre peut choisir de revenir sans perdre sa face ni son armure. Et souvent, le premier glissement se voit dans le ton, plus doux, moins défensif, plus curieux. Alors, toi qui as entendu cette phrase, dis-moi, tu penses que « je veux ton bonheur sans moi » était un vrai renoncement, ou une façon pudique de dire « j'ai encore peur, mais je ressens toujours »